Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryetay wetala wasa na pauluan. Kinatibker, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Para ken ka, Feli. Anya mananday ta, Marlon. Ginatang ko ang merienda para ken ka. Nakitak ngamin adi ka pa'y nagmerienda itay. Anya ko maitakan ka no sa anak ka nagmerienda. Nang tedak lang iti merienda. Ngam napudot mo tanti ulom. Disturbo kan tumat ngamin. Kasano ko disturbo ka? Kat awan mo tar-aramidem. Inton sumaruno, di kan mangtad iti uray anyapay kanyak. Saan ko akasapulan dagita? Di nakmalapdan. No kayat ko timangtibkan ka. Kas kanayon ko ngay bagakan ka. Sanak ama pukawan itinamnama. Aging gaasaan ka pa'y anak asawa. Anya? Oh, para kan ka, Arlene. Anya day ta, Feli? Ay, jak amo, no niya tilinaon day ti asupot. Basta makan. Aguray ka. Day ta jay nakitak nga iniggaman ni Marlon itay Iso nga agpaiso. Kukwamon. Kanam kit di. Kakaysunang adamang tad iti meriendam. No inal daw lang nga kasta, makatipid ka, beshi. Anyat amo kay. Amang damot inlaok day ja lalaki iti day tamakan. Anya ko matilaok na, aber? Amang ada inlaok na pang paamo. Ay, nakabutbutang. Si kakit di. Advance launay ti panagpanpanmunot mo. No di mo kayat, ibasurak langan. Ay, madi Di mo ibasura. Sayang mat. No di mo kayat akanaan, mudtoy, tasyak timangan. Libre ko naman. Itay pa'y asurut-surutan nak si Marlon. Apay ka di aya? Agidantan nga agawid, Feli. Aglugan naklangan iti jeep. Narigat aglugan iti jeep ita. Napunno ta pa nag-ieskwela manen. Ado ti estudyante. Di ang taksi ak. Uray dagiti taksi. Napumpunno matlaan. Among si Marlon, jakon maguston ti kastangar aramidang. Apay ngamin napudot ti ulom kanya. Datartikit kita ang dagiti tattaw dito kalsada. Adaywan nakman. Amang panunutan da anubyo ka. Talaga ka di mo kaya ti makigiddan kanya? Adamat motor ko. Mabalin nga itulod ka ije balayo. Taas si daglaang mat ije balayo ti pagababangak. Di mo ipilit ti kayat mo. No imbagak ajak kayat. Jak kayat! Sino tinagluto iti sinigang nanang? Ni tatang mo manen Talaga na imas ti luto tatang. Ay na, di mo ibagat ti kastanak ko. Ang mga agselos ni nanang mau. Ay saan iti anya aga po nga agselosak. Kay kayat ko kit di tapno saan akon amabannog nga agluto. Adda kamutin nga agluto lakay. Silpon mo samat day jay Feli. Ingka kitaan no asino ti umawawag anak ko. Saan ang nanang? Kasanaw no importante ti ibaganakan ka. Ay na, sigurado at ipapansin akatrabahwak mananday tatang. Nukasta, adag papapansin kan ka ichay? Ituloy tayo kitintimangan. Di tayon pagsaritaan ti maipapan iti day taabanag. Adda masurunak iti day ang Marlon. Marlon, ading ko, anya nga oras ti trabahom ita? 8:00 manang lay ka. Apay ka di? Ay, makigiddanak nga ruden kan ka. No kasta. Agawid kan manang? Kapilitan Amumot nga awan ti kadwan ni tatang ijabalay. Naimbagkit di taim manugot makiturugak dito boarding house mo iti may sa Arabi Sakbay nga agawid ka. Mabalin ka di agpatulong manang. Anya day jay? Kaduain na kumagumatang iti sabong. Sabong? Ited ko iti pagdatdatunak. Ay katuan mabalin latamat. Day talagayam. Naimbag abigat mo, Arlene. Kastamat kan ka, Marlon. Ni Feli? Ay, awan pa'y mat. Ni, apay ngay. Aglangan ka di tigayem mo ita? Para ka di kan kwa na day taasabong. Wen ko ma. Kunak tumat. Di ka madanagan. Saan nga aglangan tigayim ko?
Mala daw lang basit, tada na patag ngayon lakad na. Kasta ka di? Edi suklatan dagiti sabong iti lamisaan na. Sige lang, ibagak to kan kwa na asika tinangtad. Wan man, tulungan nakman iti gayem mo. Di ka mananagan. Tulungan ka ni Feli, Marlon. Sino tinang ibati iti sabong iti lamisaan ko, Arlene? Ne, adda ka matgaya man, Feli. Ni Marlon, tinangtad iti dayta sabong. Para kanukan ka. Talaga mo, tayo dyan lalaki. Mano abulan pimanan ngagpapapansin dya tao kan ka, Beshi. Pansinam mat piman Madlaw adakkel ti panaggusto ni Marlon kan ka. Sanak pa yan nakasagan ang makirelasyon. Narigat ti mailawan. Sikakit dimat. Saan adakas no ikam iti tsansa dya tao? Kasano no ikak iti tsansa. Kat isunto pa iti agbalin a parikot ko. Saan mat siguro? No para kanya kat nasaya at atao ni Marlon. No kursunadam da dya a Marlon. Sikan ti agpaaram kan kwa na. Anya? Saan mat amabalin ti kasta ka panunutam Apay asyak ti agpaaram kan kwa na, kat sika nga ron ti kursunada na. Pagpanunutam na saya at Beshi. Anyat amom, amangan no ni Marlon gayam tinaytoding para kan ka. Agyaman na kiti sabong nga intad mo, Marlon. Ay, awan anyaman na, Feli. Pasensya ka na. Amok ama diti pa nagsasaok kan ka iti kalabas. Anya kalakit din na ya. Okay lang, dayjay. Saan ka di ngayon bagakan ka? Asanak ang mapukawan itinamnama. Aging gaasaan ka pa yan nakiasawa. Talaga lang, ha? Pudno day tanging bagak. Isong aging gaita. At papapansinak latakin ka. Sikat talaga. Sige, agsubli akon iti lamisaan ko. Taamangan no makita nak ni boss. Mabit lang. Ada ibaga? No okay lang kan ka. Agiddan ta ko mga agawid inton madamdama. Itulod ka ni Jabalayo. Panunutak pa'y. Apay panunutan pa'y lang. Nasayata ka tao. Nusakti ka duwam. Awan dakas ang mapasamak kan ka. Oo, sige man laangan. Umanugot akon. Agiddan tang agawid inton malam. Ngam, diretso awid Una, awan mo't sabali a papananta. Uy, naimbagpaykan ka, tadagit itad iti sabong. Ay nasusan. Anya ko mano inikandak iti sabong. Kuma, adamot mangtad kanyak iti sabong. Awan ka di pa'y boyfriend mo, nga iso kumatimangtad iti sabong kan ka? Awan nga rod. Awan to pa'y agaram kanyak. Ha? Day ta kinapintas mo? Awan pa'y nagaram kan ka? Imposible. Awan nga rod. Ay, kaano nga tanga da agaram kanyak. Orayam laeng. Dumtang tumat laang ti lalaki ang maikarikan ka. Ne, Pele. Sino ta lalaki akadwam? Naimbag nga orasyo, tata. Ni Marlon, tatang. Nobyom? Ni tatang mat. Gaputain niyam amok kada kayo? Nobyo kon? Agar-aram pa laang ni Marlon. Namjak pa inaklon, tatang. Isumat lang ti pagturungan na. Malaag tungaw ka baraw. Agyaman ak, tata. Sige, panawan kayo pa ditoy. Mangirwarak laang iti kapikan tinapay. Ay, siya ko na nakaw. Siya kon tatang. Agtugaw kay kit di tatap nung maamam mo yung mat ni Marlon. Sige nga ron. Aguray ka. Kasla pamilyar ti rupam kanyak Kasla nakit-kita kan. Border nak ni Nana Tarsing, tata. Wayne. Ay na. Malagip kan. Kung nakakon kay. Sa dino nga itinagamamuan nyo iti anak kaw. Kanayon ang lumabas ni Feli iti pag-abangak idi, uncle. Kat tinagaplayak, isumot gayam ti pagtrab-trabahuan na. Talaga hamat ni gasat anya.
Hala, ituloy mo lang ti panagdaton mo iti anak ko. Masigurado nga danamnamam ken kuana. Adda ako, lakay. Nay, apay mat anarabian ka bakit? Pila nga road. Ne, asino ti akin kukwa iti day taasabong? Ti anak ta, bakit? Kayat mo asawan. Adagdat daton iti anak ta. Wen, kat imay pay dito'y balay, idi awan ka. Na, inrana na pa'y muti kaawan ko. Ay kat, gwapo ka di mutlaan. Wen, ada itsura na. Ken, nuugali ti saritaan. Kasla nasingpet mat. Asino mo't ngay day di alalaki. Ni Marlon, bakit? Ti agab-abang iti balay apapaabangan ni Tarseng. Na, kano gwapo di nakitak nga agab-abang ijay. Ay kat isuday jayin Ay kat sa dino ti ayan ni Fele. Ada iti silid na. Anya ti ibagam kan kuana. Ibagak ngayam amunak mutkin ni Marlon. Nagsaur. Si kalaang tinyam amunakan kwa na. Simangpet kayo matgaya man, nanang. Kasangsangpet ko laang. Kuna ni tatang mo, adda ka no inyam amumkan kwa na alalaki. Ni Marlon day dyan, nanang. Apay ka di? Iyam amunak mo't iti sutor mo, anak ko. Saan amabalin ani tatang mula ang tiyam amom? Ay, katwan Nairanamat ngamin nga awan kayo itay. Ibagam, tao may tumanang, tagkapi dito'y balay. Wen, nanang, di kay madanagan. Ibagak to day taken kwa na. Kasta, tapno maamamok mo, kan makasaritak mo't iti personal. Anya jay ko na may bagam, Feli? Mapan ka kano ijay balay inton malam. Ha? Apay? Kaya't nakaamaam-amo ni nanang ko. Isutisang kay baga na kanya kidikalman. Mapan ka kano makikape, tapno makapagsarita kayo. Awan mo't ngamin, idi may kay balay. O sige, okay lang kanyak. Di bali tasak tumanan ti mangitulod kan ka. Okay. Wen kayam. Ibagam kini Arlene Tagigiddan tayo amangan inton alas 12. Ilibre kayo itigayam mo. Ni, saanan? Urnongam ket diti kwartam. Sana masapol nga igastusan na kami itigayam ko. Okay lang kanyak. Sagpaminsan lang, mat. Sige. Sikat imakam mo. Kumusta ka mutan, Marlon nakong? Nasayat, mat. Nana. Damag kukit nagamam mo kayo kano iti anak ko, iti kumpanya pagtrab-trabahuan niyo. Awan, nana. Kanayon ko makita ti anak nyo, tunggal lumabas iti pagababangak. Ngam awan turad ko idi makisarita ken ko ana. Jak impagarop, at tinagaplayak, kat isumat gayam ti pagtrabahuan na. Talaga akasta siguro tigasat. Ayun gayam, di nakapay inaklon ti anak ko. Saan pa'y nana? Makatawanan ngagpapapansinak ken ko ana. Agkape tayo pa'y. Pele, agtugaw ka man pa anak ko. Apay ka din, nanang. Apay ngay, adi mo pa'y lainaklon ni Marlon. Ha? Makatawon mo gaya mo ngagpapapansin kang kanak ko. Ni nanang mat. Dumtang to kadilat taday ta. Ay na, Feli, no siyaktisi ka, sungbata mo ni Marlon. Ni nanang mat. Ang mga no agawan pa'y ti sabali. Saan to mapasamak day ta, nanang? Tasyak ti ay ayatan ni Marlon. Saan nga agpaagaw day jay? Ay na anak ko, mapanin ti tawon. Manumutan ti tawon nyo kin ni Marlon. May mayat kumaan no iti kabiitan a panawon kat makiasawa kamutun. Tapno addamuten awiran mi nga apo ko may. Ay na, bakit? Ay, day tamanan ti ibagbagam iti anak ta. Inaldaw samat ta nakas ta. Siyempre, idi pa'y akayat ko ti maadaan iti apo ko lakay. Umapalak ka dagiti ko kumaray. Nakalimadan iti apo ko, idinto ta siya. Oray may sa awan pa'y. Ay, unay kan ayam bakit?
Dumtang tulat ta ka, day. May mayat lata no dumtengen iti kabiitan na panawon, lakay. Bumak da taon. Di ka kadiaga pura bakit? Kasi tinakunakaon. Dumtang tulat ta. Agtal na kayon adwa, nanang, tatang. Ang mga nuririn tumanan ti papananday ta asaritaan nyo. Nasayaat kayo matan ka ni Marlon, Beshi. Kasanomat anay bagam ti kasta. Wen atag sarsarita kayo matan. Sweet kayo, paano daduma. Uy. Sana kasi di akas laangin lang ni Marlon ken ka. Awan mat ket diti makunakkan kwa na, Beshi. Kas makita ket, nasaya at matatao. Kat, kaano nga ro dasong batam? Dayta tijak pa'y sigurado. No syakti si ka, aklo namon. Mapanan titawan. Agyaman nak, tay manugot ka nga agdate ta iti dayto a restaurant. Awan ti rumbang apagyamanam. Anya ti makunam iti pinilik a restaurant. Nginginaon mo ti makan dito eh. Nukit kita ti in-serve da ang makan kat kasla pang sosyal. San met? Eksakto lang iti budget ko. Sigurado ka, ang mga maibus mo ti sweldo. Saan? Swildok lang iti duwang aldaw timbayad ko ditoy. Awang gayam, sakbay amangan ta. Anda ko makayat ko asaludsudan kan ka. Anya dayta? Kaano ka di asong batan nak? Aklunan nga ta ni Feli, ti ayat nga idatdaton ni Marlon. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Kinatibker. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intuloy ni Marlon tinagdaton kin ni Feli, ngam kasuron ti balasang. Kinasarita mo't ni Arlene ni Feli, kat naibaga na asan adakas, no ikan na iti tsansa ti baro. Kat dita, ininot matlaang alimmag antirik na ni Feli ken ni Marlon, kabayatan ti panagkadkadwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Kinatibker, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman nak, tay manugot ka nga agdate ta iti dayto a restaurant. Awan ti rumbang apagyamanam. Anya ti makunam iti pinilik a restaurant. Nginginaon sa ti makan dito eh. Nukit kita ti in-serve da makan, kasla pang sosyal. Saan mat? Eksakto lang iti budget. Sigurado ka, amano maibus mo ti sweldo. Saan? Swildok lang iti duwang aldaw ti may bayad ko dito eh. Awan gayam, sakbay amangan ta. Adda ko makayat ko asaludsudan kan ka. Anya dayta? Kaano nga asong batan nak? Ha? Adda ka dinamnamakan ka? Adda ka di mariknam apanagayat para kanyak? Kwa, Marlon? Damot kit di? Ha? Kayat ka di asawan dayta? Nga awata mo ti ayat nga idatdaton ko, Feli. No aklunan ka, saan ka nga tanga agbaliw? Awan to nga ta ti pagbabawya? No aklonen nak, ikarik nga awan to apulos ti pagbabawyan. Sige, aklunan ka nga rodan, Marlon. Ngam pangaasim, taaramidam ko ma, no anya tiin ka rin kanya. Augusta, friend, dakayon ka ni Marlon? Inaklon kon ti panagayat na. Ay, imbag man. Ngam siya, awan pa'y kaayan ayat ko.
Takas iti naibaga ko, awan mailawan nga agaram kanya. Si Kamat, nagpintas kan tupay. Kas nakon, imposible nga awan agar-aram kan ka. Awan nga ron. Di urayam, adan tulat ta dumteng. Kanon tupay. Basta urayam. Sapay kumaat ang mauray ko. Ngamin, mabutengak nga agbaak. Ada akon nanang. Ada in take out ni Marlon amakan para kada kayo. Ay sos, nakababain mo't kunkwa na anak ko. Diyak ko maalaan, ngam impilit naman. Ala, idisumdita taramanan minto inton madamdama. Adamadlaw ko kan ka. Ha? Mayat ti isem mo ang naghawid. Kumusta nga iti date kin ni Marlon? Ada good news ko kada kayo, nanang. Ibagamon no anya day taagud nyo sa nakko. Da kamin ka ni Marlon, nanang. Ha? Anyat ko naman ako. Ulitin man. Kunak, da kamin ka ni Marlon. Inaklon kon, ti ayat nga idatdaton na. Ay na! Ay, maragsakan naklaon ay para kada kayo anak ko. Kaano nga ron nga kasar kayo ngay? Ni nanang mo, kalay sa adagos man ang tibagbagana. Ah, excited ak lang, matanak ko. Kayat ko nga min amapadasan, no anya tirik na ti maadaan iti manugang ken apo. Hello, Marlon? Kumusta kayo matan kadatatang dita, manang? Nasaya at latamot ading ko. Nakaawag ka mat? Ada good news ko. Anya dayta? Madlaw ang naragsak ka unay ah. Nobya kon ti babae nga istorya kada kayo di, manang. Oh, no kasta. Sinong batan na kan ni Feli? Wan, manang. Ay na. Naragsakak ita, manang. Di, at ganado ka nga agtrabaho inton bigat. Siyempre, makita ken makaduak man ni Feli. Ala, tratuam anasaya at tinobyam. Liklikam dagiti bambanag ang mabalin a pagsakitan tinakam na. Tapno, maliklikan ti apa. Wan, manang. Laglagi pagdagit ang imbagayo. Mayat ti kasta a kapanunutam, ading ko. Agpadamutten nga adan kayo iti husto nga edad. Di yu pagbalinan nga ay ayam ni ayat kunakmanan. Ni ading munsamot di mawaglay ka. Wen, tatang, Anya timbagana. kasta unay tiragsak na. Tainaklon kanon ti babae, anabayagan nga ararapaapon na. Day kunam nga agnagan iti Feli. Wen, tatang, isumot ti sang kaistoryan ni Marlon, no kasta makiturog ak ije boarding house na. Ay kat mayat nga rudaan wa damet ten nobya na. Idi pa'y nga ibagbagaken kwa nang agbirok meten iti manugangag. Wen nga ron, tatang, awanan ti pagdanagan nyo. Tano mga sawan ni Marlon, di adanton apo ko yo. Kat si kangay, talaga ka di nga awan plano mamakiasawa. Ay na, tatang, sana balin. At damot ni Marlon amang ted iti apo ko yo. Isulaangan ate urayan nyo. Sa dino tinaga pa, Marlon, nakita ka rin ka itay. Napanak imatang iti meriendam. Ha? Inggatangan ka iti paborito maabananak yo. Agyamanak, ha? Kanamet nga minen tapno saan ka amabisinan kabayatan ti panagtrabaho. Sapay ado ti impaaramin ni buskan ka. Wan nga rod. Kasapulan na kano ngamin dagito'y a report inton bigat. No amukla ko marita trabaho, tulungan kan. Saanan? Kabaalak matkit di nga aramidan. Ala, agsubliak matan iti trabaho. Kanam dagita ginatang ko Wan, kanak to inton madamdama. Anya jay nakitak, Beshi? Ha? Di ka man agindi di. Nakitak day jay anya. Inaklon mo ka din? Kunak man no busy ka iti report nga aramidang, Beshi.
Siyak pa iti kunam. Kabaelak ti ag multitasking anya. Talaga mo ta. No maipapan iti ka kasta abanag, nagpigsa ti radar mo. Ay, wan mat Jack ilibak day ta. Ket, di mo pa'y sinongbatan ti saludsud ko. Nobyom ka din ni Marlon? No anya tinakitam kan nangag mo, di iso day tiyan, Beshi. Ay na! Kunak tumat! Congrats ka na kayo, adwa. Kaano nga rod tilong table? Di mi pa'y napagsaritaan ti may papan iti day ta abanag, Beshi. Agurnong kami pa'y Narigat samot ti makiasawa, no awan ti husto nga urnong mo. Nakaumay ka mat, Marlon. Ay, awan ni Fele. Adda na patag-alakad na ita. Saan ka di nag-text kan ka? Nag-text, tata. Ang saan nga iso ti gagarak. Ha? Anyat kaya't mo asawain? Kaya't ko ti makisarsarita kada kayo kininana. Ah, Awin gayam. Ato yo, pasarabok para kada kayo. ay na. Saan mat ang masapol nga damakan nga isang patmo? Tunggal umay ka dito'y balay. Okay lang, no awan. Ala, agtugaw ka, ta ipapudot ko ti kape. Wen man nga ro, dangkal. Kaya't ko ti kapeyo dito ikat. Native akape ko naman. Ay katuan ta isumat ti kayat me kaninanam. Ay bagat, aglisi ka man, ta ipapudot ko ti kape. Apay, anya ti aramiden ni Marlon dito'y lakay. Di nan samot amo nga awan ni Fele. Amo na bakit? Apay nga rod nga imay. Kaya't nakanumot ti makiis-istorya ka na ta. Kasta, Uy, isumat ti kunana. Ala, mangirwar ka man kit di itinaling ta kamote. Isu ti ikapime, iti soon to be my son-in-law. Oh, amom lakay. Isulaeng man tinagbalin anubyo ti anak ta akasta. Jay ex ni Fele iti ket saan akasta. ayun tama nagbabain mat ni Ador. Ang nasingpat matay jay. Talaga laang siguro asan nga isuda kan ni Feli ti para iti tunggal maysa. Ala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Apay ngay. Ang mga numangag ni Marlon, katanya pa'y ti panunutan na. Imay kanumat ni Marlon dito'y balay itay awanak, nanang. Nanak ko. Anya nga itinaramid na dito'y. Nakis-istorya ka dilaan? Katuan, nagmalmalem da nagsarsarita kin ni tatang mo. Ala, ang mga no kumkompormimot tan timbagbaga ni tatang kankwana. Day ta ati jakam mo. Busy akmat ngamin itay. Ngamayat mo ti kakatawaan dado. Saan anang erwar ni tatang iti arak, nanang? Saan ata daak? Ay, kunaklakit din o binartag ng tinubyo. Sapay saan nga manginom ni Marlon. Nakarik na siguro ni tatang mo Iso adinak imbaon agim matang iti arak. Nasayaat mo to kasta, nanang. Ang mga numasobraan dakit di. Ay, gayan. Saan pa'y analpas ti laklakad ko? Mabalin ka di ada kayon tun ti mangipila kadag iti apapeles iti opisina na panak itay? Ay katwa na anak ko, mabalin lata. Siyak tong timapan, tapno saan ka nga aglangan iti trabahong. Sika magayam day tabarok. Apay, Agpatulong ako makada kayo, nana. agpatulong. Anniversary mi kini Feli inton Sabado. Ne, nagbiitan. Kita nyo ti petsa, nana. Anniversary mi inton umay a Sabado. Ay, wunan niya. Ay, nanalipatak matan. Kat anya atulong ti kasapulam. Kaya't ko kumasurprisahan ti anak yo. No kasta, agluto tayo. Saanan? Agpa-deliver tayo layangan. Tapno saan kayo ang mabannog. Ay, katun Angam nagasgastos samot no agpa-deliver tayo.
Okay lang kanyak, para matitinobyak. Nana, anya nga tati kayat na regalo? Saan matkit di anapili ti anak ko? Uray anya ditan, tinapatag kat nagkapo iti puso. Kuha ko ma, Nana. Okay lang ka di kada kayo? No ag-propose ako ni ti anak yo? No kasta, ikasar mo ti anak may. Uwan, no manugot kayo. Ay katuna barok, apay kit dinasaan ngay. Hello, Manang Laika. Anyat masapul mo, ading ko. Anniversary mi itinobyak inton Sabado, Manang. Ket? Anya nga tati mayat a regalo para kin ko ana? Mabalin ba't nga alas? Kas kumaitit kwentas. Ang si kaman, numano ti budget mo. Panag ko na, Manang. Magustuhan nga ta ni Feli ti kwintas? Ipadas mo lata, ah. Wen man nga rod, Manang. Barang magustuhan na. Hello, Marlon. Pasensya kan, Feli, ha? Saan ka masuko nita? Ha? Apay ngay? Medyo matitirik na. Naimbaglaan yan. Tapos nag-day off nak ni boss ita. O sige, ano sakpay lang nga rod taglugan iti jeep? Pasensya ka na. Bumawi ako inton may imbagana. Wen, okay lang ang kanyak. Maawatan ka. Ala, bay nga ro din, tagi na naak. Wen, aginana ka, kan agtumar ka manan iti agas mo, ha? Nagtumara ko ni Tay. Sige nga rod, aginanakan. Ida po kong ti cellphone ko. Tamang rugi manan ti trabaho mi. Hello, Arlene. Marabyan kami ita. Anya nga oras amal pas ti trabaho yo? Alas 7 iti rabii. Nasaya at matkit di no marabiyang kayo. Saan kami pa ngamin ang nakaset up dito eh? Di ka madanagan. Ag-text saktukan ka no nakalugan ni Feli. Agyaman ako na ititulong mo ha. Awan ang yaman na. Oh, paypayapayan na kung tigayam ko. Idi po kung ti cellphone. Narigatan. Amang ano makadlaw day chay. O sige, agyaman akmanen. Bye! Nagaduti in order ni Marlon amakan bakay. Wen nga rod lakay. Hey, mga no saan tayo maibus na ita. At dapay matkit di bigat ah. Ayun gayam sa dinungay ti ayan ni Marlon. Diyak mo't makita. At day Jerwar, kasarsarita na tigayam ni Feli. Ang mga no paawi din jay anak ta. Siguraw. Oh, Marlon Barok. Anya nga ay, agawid ka din ni Fele. Nakalugan ka nun, Nana. Ay kat, idepan tayo nga rudin ati silaw. Agtugaw kayon adwa. Siya kunti mangidop iti silaw. Isaramat laang tiri daw, bakit? Wen ka di, danag mun ay alakay. Apay nga, nakaidap mo itong dagiti silaw di tabalay. Awan mo't nadakdakamat dananang kantatang apapananda ita. Imposible ang nakaturog dan kat nagsapa pa'y laang. Tadaan! Happy anniversary! Happy first anniversary ka data, Feli. Kunam kanyak ama ditirik nam. Kung kunaklaing day jay, takayat ka surprisain. Kayat ko ngagbalin nga espesyal da ito nga aldaw para ka data. Kayat ko matlaing nga alayan da ito agundaway. Tapno. Ha? Will you marry me? Sigurado ka ka di, Marlon? When? Sigurado ak. Sikat ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sapay la ko ma, tauman nugot ka nga agkalaysa ta. Umanugot nga ta ni Feli, iti kayat ni Marlon ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo italawas na napauluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo, ting masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celon. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician,
Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Feli ti ayat nga idatdaton ni Marlon. Kasta unay mat aragsak dagiti dadakkel ni Feli. Katsang kadamagda no kaano ti kalaysada. Kabayatan na, plano ni Marlon a sorpresaan ni Feli. Iti umadanin anibersarida. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinatipker. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Will you marry me? Ha? Sigurado ka ka di, Marlon? Wen, sigurado akon. Sika ti babae akayat ko nga ikalaysa. Ket sapay lakom ha, tao manugot ka nga kalaysatan. Yes, I will marry you. Agyaman aklaunay, Feli. Nangagmula kay. Ayun, bakay. Ala, rugyantan ti agsapol iti buryas nga iwanan ta, bakay. Happy first anniversary kada kayo ka ni Marlon, Feli. Agyaman ako na, Beshi. Nakitang dagiti ladawan yung nga impost ni Marlon iti Facebook na. Plano yung gaya man ti agkalaysa? Uwan, napagsaritaan min ti may papan iti dayta abanag. Ay, sana all manen. Si kakit di man. Aklo na mga minan di ibagbagam nga agdat-daton kan ka. Ne, apay asyak manen tinapanan ti saritaan. O sige, ditan pagsaritaan ti may papan iti dayta abanag. Ang mga no isupay dayta ti pagsakitan tinakam mo kanyak. Nya? Tatang, nakaidasara ko iti kanan tayo. Tatang, Wen, nangagaw. apay nga rod adi kay umay diti kusina. Lay ka, anak. Apay yung tatang. Apay akas na titsura yo. Nasakit ti barukong ko, anak. Jak maawatan no anya ti marikriknak. Anya, kaano pay? Iti agsapa. Kunak no nabanugak laeng. Di mo't lagkalman. No kasta nga rod, mapantayo adagos iti ospital. Ang mga nanyamot kanday ta. Awagam ni ading mo. Wan tatang, ngam into madamdamhan. Urayin naklabiit, alaag ti wallet ko, mapantayo ni Diyos ospital. Oh, manang. Adda ka di trabaho ita, ading ko. Awan manang. Adak ita dito yung office. Apay ka di? Sige, awagan kan tulaangan, kalpasan ti trabaho. Mabalin mo't nga ibagam ita, manang. Madamdaman tulaangan. Ibagamon. Jak mo't lang may pamay sa ti atensyon ko iti trabaho no ada sabali a pampanunutek. Kwa, Marlon, adda kami dito ospital. Ha? Sino ti na ospital? Ni tatang. Ha? Anya tinapasama kini tatang? Kanat asim makit ti barukong na. Angam, awan pa'y matimbaga dagiti doktor. Ala, ibagam no sa dino nga ospital deta. Taumayak itamat laeng. Sa dino tayo ni Marlon, Beshi. Rimor mat itay? Ni, saan ang nagpakada kanya ka? Agdardaras mat nga minapimanaw. Apay nga ta. Dahito ti tsaka mo. Ngam, nangag ko nga da kasarsarita na iti cellphone na itay. Amangan ko no adda emergency. Sapay di na replyan dagiti text ko kan kuana. Ano usam nga orayon, Beshi? Ag-reply to ka di. Ada akong tatang. Itamampay, asan ani Marlon tinangitulod kan ka dito'y balay, anak ka. Busy ni Marlon, tatang. Bise, Wan, tatang. may sa akumpanya ti pagtrabahuan niyaw. Saan ka dahi? Wan, tatang. Sa bali mo ti department a pagtrabahuan na. Kasta ka dahi? Nay, adda ka ba't gaya mo, anak ko? Bala, ginanakan, tagidasara kun iti pangrabyan tayo. Da kayo pala ang kanitatan ti mga nanang.
Sana ka mabisin. Na, itaman pa'y. Ina ko ni tisilad ko. Kaya't kunti agina na. Ne, apay lakay. Anyat na pasama kiti anak ta. Ay, uray siya. Jak amok bakit? Tila ang amok. Kat saan ani Marlon tinangitulod kan kwa na itay dito'y balay. Amangan mo't no nagapada. Anya kumangay ti pagapaan la. Hello, Manang. Kumusta ni Tatang? Adanas ka na mabayadan ading ko. Dakkel agatad, kat kurang ti kwarta. Mano ti mabayadan? Kita ang ti-send ko iti messenger mo. Sige, takita ak, Manang. Pasensyakan Kurang mo't ngamin ti kwarta. Saan pa'y mo't abinayadan ti gayem ko ti utang na kanyak. Ada savings ko. Nimkas na ko nakitayan. Kurang. Nayunam ko ma. So katak tumatlaan. Dakkel mat gayam ti babayadan, Manang. Win nga ruhod. Angam, anusantan tinapatag. Agimbag ni tatang. O sige, ag-withdraw ak sakbay nga umayak dita, Manang. Ala, urayin dak dita. Makadlawa kon Marlon. Anya ti kayat masawan? Sino di mawag kan ka na minsan nga aldaw? Dayjay, Sino dayjay kunak? ni Manang Laika. Anya timbaganakan ka. Kan sigurado ka kadi, ani manang mo dayjay? Kaano pa yan nagulbudak ken ka? Anya nga ron timbaganakan ka. Apay adi mo maibaga kanyak. Ada ka di ilimlimod mo? Kuang amin, Diretsaan nakman si ka, Marlon? pasensyakan. Nuen limot ko ti may papaniti da ito abanak. Mabainak namin kan ka. Anya nga rod dayjay. Alan, ibagamon. Na-ospital ngamin ni Tatang. Kat pinagbayad ko ti ornong ko, para ko may ti kasarta. Anya? Apay nga rod nga italaan nga imbagam ti may papaniti da ita abanag. Gaputa mabainak kan ka. Diyak kaya tama dismaya ka kanyak. Sapay la ko matadinak guraan. Anya jay ko na ni boss? Aglangan ka inton bigat? Apay mo't friend. At dadetyo ka ni Marlon? Kapilitan nga aglangan na. Apay mat? Sumurotak ka ni Marlon iji ospital. Ha? Asino ti na ospital? Anya tinapasama. Ni nga rod tatang na. Jack amon, mano alawas gaya mo nga iji ospital. Inlimod na ngamin kanyak. Kaibagbaga na lang idikalman takinumprontak. Isumat lagaya matunggal makita kat kasla problemado. Day tangarod, Beshi. Naimbag nga rod ko man imbaga na kanyak. Nagilimod mo't. Inuray na pa'y ang makaungatak kan kwa na. Ala, kuyugam to nga rod. Kat ibagam to latta no anya ti maitulong mi ka ni Arlene. Kaduak ni Feli, Tatang. Kaya't na kayo ang makita. Ay, kumusta ka na, Feli, balasan ko. Maragsakan ak unay, ta sinarungkaran nak. Nasaya atak mo't latta, tata. Agsarsarita kayo pa ya. Kasaritak pa nga umanan ni Manang Laika. Ay, Kumusta kayo ngay, tata? Kumusta ang tirik nayo? pagyaman nak iti apo. Mariknak nga inot meten nga subsubli ti pigsak. Agpaimbag kayo. Tapno makita yu pa'y mata. Dagiti agbalinto nga apo ko yu. Kano ay ti kasaryo iti anak ko. Umadanin, tata. Orayan mila ang ti panaging bagyo. Mangan kayo kadagiti nasusustansya amakan. Kanto maran nyo dagiti agas yu. Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Kita am ading ko. Mayat ti isam ni tatang. Kabayatan ti panagsarita da iti nobyam. Wen nga rod, Manang. Ay, kaano nga'y gayam ti kalay sayo? May tantan pa lang, Manang. Naksayan mo ti kwarta para kumaiti kasarmi. Ay, pasensyakan
Amumat, awan ti sabali nga amok amabalin ko nga asitgan no di si kalaeng. Hamawatak manang. Imbag man, taim manugot ni Feli ang maitantan pay laang ti kasaryo. Jak pala na ibaga manang. Ngam amok amaawatan na ti sitwasyon. Sapay la kumaa. Di ka madanagan. No adda agbayad iti utang da kanyak, wano maalak ti sweldok, mangtedaktukan ka. Isublik ti kwartam. Saanan manang? Agurnong kami manin ah. Naimbag kanyak, tawan ti asawa kan anak ko. Awan ti daduma apaggastusa. Sapay la kumatamawatan na kiti ibagak. Anya dayjay aya? Okay lang kadikan ka? No may tantan pa lang ti kalay sata. Okay lang, mat. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Husto mat ket di. Tapno, dumakkel pa'y basit dagiti baboy apakpakan ang dananang kantatang. Agyaman ako na ita maawatam. Di mo mat nagayatan tinapasamak. Kan may sa, mas importante ti panagpaagas ni tatang mo. Makauray day ta akasar. Di ta agapura. Dumtang tulat ta. Nag-aasata ka talaga. Ngamin, man nakaawat ka. Bulaen nakmanan. Ala, agawit takit tinta ni Romabiin. Sigurado nga agururay yung dananang kantatang ijay. Anya ti ko na ang Feli anak ko. Maitantan ti kalay sayo kin ni Marlon. Wan nanang, Nay, apay ngay. na ospital nga ni tatang na. Katdakkel agatad di binayadan da iji ospital. Nagastos na ti kwarta para kumaiti pa nagkasarmi. Kaano pa'y ana ospital ni tatang na? Nabayag nga rudon nanang, ngam kamaam muklaeng, takaibagbaga na mat kanyak. Kinapod na, naggapuak ita iji ospital. Ay, kaasimot. Wan nga rud nanang. Sapay la kuma, tagimbag matan. Nay, asino ti pagsasaritaan yung agina? Asino ti na ospital? Ti ama ni Marlon tatang. Apay ti ama ni Marlon? Agsakit nga rod, ngam madama nga agpapaimbag itan. Ay, no kasta. Talaga masapol ang maitantan ti kasaryaw. Tamas importante ti biyag ti agbalin akatuga nga manakaw. San abali ti kwarta tamasukatan to. Agpada kayo mat nga daan iti trabaho. Makaurnong kayong tumat laeng. Kumusta nga itinapanan niyo idikalman? Okay, mat. Nakasaritak ti ama ni Marlon. Kat ininot mat kanon nga agsubsubli ti pigsana. Di rimuardan. Saan pa'y? Amang ano, inton sa maruno pa'y alawas. Madama pa'y lang agpapaimbag ni Tata Goryo iji ospital. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan nga isupay a pagparikutan niyo? Wan nga rod. Ay, wan gayam. Anya iti imparamid ni Sir Eddie Kalman. Siyak tinang ipaaramidan na iti report adi mo nalpas. Ay na, agyaman ak unay abeshi. Naimbaglaangan. Ta naadaanak iti gayam akaskan ka. Si kakit dimat. Agpalpalakpak manandag iti lapayag ko iti kasta nga imbagam. Pudnumot, beshi. Diyak ilibak. Tatalagamot ang mapagtalkan ka agayam. Remor ka din ni Tata Goryo? Wen. Idin na minsan ngal daw. Nalipatak matan nga imbagakin ka. Di adamot ang maintenance na. Anda nga rod. Sapay nagngingi na ti agas na. Ano sama, tinapatag, agimbag ti amayo. Kaasimat no, iji ospital ti agbali na balay na. Ay, wen nga rod. Asino ti awag Marlon? Ni Manang Laika. Makapadanag pa ikit di. Song bata mo, amangan mo't no napatag ti ibaganakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwaya na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas na pauluan. Kinatibkar. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez.
Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inlimod ni Marlon Kinefeli, ti kasasaad ti amana. Aging ga nakadlaw ti balasang, kat kinumpronta na ti baro. Gapu iti dayta, naitantan nga rod ti kalaysada. Nupay kasta, nakarwar matlang iti ospital, ti ama ni Marlon. Iti may sangal daw, imawag nilay ka, kan ni Marlon. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas anapuwan. Kinatibker. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Sino ti umawawag? Ni Manang Laika. Madanaga nakit din. Sungbata mon. Amang ano na patagmat ti ibaganakan ka. Uwan. Hello, Manang. Sa dino ti ayan mo, Adak dito'y balay de file ni Manang. Apay ka di? umay ka man pwede ti balay. Makapadanag kamit, Manang. Apay ka di? Anya ti pagdanagam aya. Umay mo lang alaan ti kwarta. Nagbayad ang tigayam ko iti utang na. Iso-aso katak ti daduma agastos mo ka ni tatang. Tapno matuloy ti kalay sayo ka ni Feli. Intun umay abulan dayjay. Saan ka di? Makapadanag kamit, Manang. Kunaklakit din no, at daman ng dakas anapasama kini tatang. No kasta, matuloy ti kalaysata? Una, ang damat ti kwartang intad ni Manang Laika. O sarandat ako man ni Tata Goryo ti kwarta ni Manang mo. Nangina dagiti agas ni Tata, saan ka di? Ni Manang pa'y ti kunam. No saan kong awatan ti kwarta, sigurado adagulitan nakdayjay. Talaga ang nagsaya at ti kabsat mo niya. Sipod pa idi. Sipod pimo sa iti inami. Ison ti timakdar nga inak. Aguray ka. Awan asawa ni Manang mo, saan ka di? Awanan ti plano dayjay makiasawa. Na-trauma iti inaramid ti ex na. Apay, anya ti naramid ti ex na kankwana? Babaero dayjay nga ex na. Ti plano da idi kat agkalaysadan. Ngamdak sang gasat. Tain sukat na ni Manang ko iti baknang. Anya? Di tan pagsaritaan ti may papaniti day taabanag. Napalabasin dayjay. Nakalipat matan ni Manang Laika. Anyat ko naman ako. Matuloy ti kalaysayo kin ni Marlon. Wan nanang. Nangalaan nyo ngay iti kwarta. Ada intad ni Manang Laika. Ne, apay nga inawat yu pa'y laeng kat dakil ti gastos da iti ospital. Awan na aramidan ni Marlon. Tano di na awatan. Sigurado adagulitan ni Manang na. Talaga suportado ti pamilya na iti relasyon nyo Sobraan, nanang. Awan makunak iti pamilya ni Marlon. Ta suportado damat ti relasyon mi. Ala, ket no agkasapulan danto iti tulong kada kayo, ay ket tumulong kay tumatanak ko. Wan nanang. Subadan nyo ti kinaimbag da kada kayo. Wan gayam. Kumusta ngay mat dagiti taraken nyo ababoy? Ay ket mabalinan ama parti dagijay. Mabali na makita, nanang. Mala, inton madamdama, sumurot kanto kanya. Oh, anya ti mako namin ti daytoy agam. Sigurado ang maibagay kan kadayta. Sigurado ka? Si kamot tan ati agpili, no? Anya ti kayat mo nga isuot ko. No siya, daytoy agawon ti may bagay kan ka. Sige, daytoy nga rodon ti gatangan ta. Manungay dayta. Siya kung ti agbayad, tapno saan ang maibus ti kwarta nga intad ni Manang Laika. Sigurado ka? Wan, idulin mo pala ang ti kagudwa ti kwarta nga intad ni Manang. Amangan no adan to importante apag gastusan tayo. Ada ka din nalayo a makeup artist para iti kalaysayo? Awan pa'y nga rod. Adam ang muka bakla. Siya kun Manumat ti sinir mo, Beshi.
Nasyak ti alaan nyo ang makeup artist. Ay, dakkel ti matipidyo, beshi. Manong harod ti singil mo. O sige, agtinulong kamin ka ni Arlene. Da kamin ti mang make-up kan ka. Di oray makanlaang ti bayad yo. Wan nga rod, makanlatan Mangitugot kamin to iti echo baga pangikan mi. Da kayo kat di man. Pudno ti bagbagami, beshi. Dayjay lang matiyam mo mi amay tulong mi kada kayo. Tapno saan kayong aggastos iti dakkel? Nang rona pay, kat dakkel ti gastos da Marlon, idi na ospital ni tatang na. O sige, ibagak to nga rod ka ni Marlon, ada kayo ti makaamo iti make-up. Sige lang, beshi. Kabaalan mi dayta. Naragsa ka pa nagkalay sa'yo, anak ko. Congratulations kada kayo, anak ko. Agyaman kami, nanang, tatang. Agyaman kami, nanang, tatang. Kablaawan kayo, Feli, Marlon. Ti Diyos ti pagbalin ninyo a sentro ti relasyon yaw. Agyaman kami, tatang. Agyaman kami unay, tatang. At to'y ti regalo kada kayaw. Ha? Ne, anyang itilinaon day taas sobre, tatang. Lukatan yu Agyaman kami manan, tatang. Awanan yaman na anak ko. Kamaudyanan na. Natuloy mo't laeng ti kalay sayo. Kahit pasensya kayon no sanak siguro ang nagsakit, ang mga no mas bongga pa iti kalay sayo. Okay lang, tatang. Di yung panunutan ti may papan iti day taabanag. Kasaan nyo matanagayapan ti pan naka-ospital yun. Pudno timbaga ni Feli, tatang. Yan may sa. Okay lang kada kami ti simple akalaysa. Tinapatag, kompleto tayo. Ay na, agyaman ako na, itaman nakaawat kayo, anak ko. Marok, no okay lang kan ka. Kit, ijay balay ko matipag na edan yaw. Amang ano saan kayo akomportable, no ijay kami ngagyan, tatang. At damat ka din regalo ni tatang ko adaga para kada kami. Kwa barok. Kay kayat mekit di no ang naad kayo ijay. Tapno adda kadwami ka ni nanang yaw. Samay sa kakaisunang anak mi ni Fele. Awan ti daduma amang tawid iti balay me. No di da kayo laeng. Anya manan atawid ti ibagbagayo, tatang. Kwa. Ibagbagak iti asawam. Nga ijay balay laangan ti pagnaadan yaw. Anya ti mako na, Marlon. No siyak, okay lang, met. Basta komportable dananang kan tatang. No kasta, ijay kayo nga ron nga agnaad. Uwan, tatang. Basta okay kada kayo. Ay katuon kay kayat mi manan kaninanang yaw. Agriin kan bakit? Maladaw tan iti trabaho ta. Sa anak pa nagtrabaho ita. Ne, apay ngay? Nagmading nga rog tiriknak. Ha? Anya ti marikriknam? Tsak mauawatan. Maululawak. Agpa-check up ta nga ruten. Amang ano anyamat tanday ta. Agsagana kakit din ta dapay trabaho. Kasaritak tulaangan ni nanang inton madamdama. Ta iso ti kadwak ama pa nagpa-check up. Sigurado ka? Amang ano anya ti mapasamakan ka? Di na ka di pa kadanagan. Kabalak ti bagik. Agsaganak kanta mga maladaw ka. Sa nabalit damot ni nanang kantata nga kadwak dito'y balay. Naimbaglaengan. Ta dito'y balay dagiti dadakkel mo tinagnaidan ta. Bakit? Kinasaritanak ni Marlon itay, anak ko. Anya timbaga na kada kayo, nanang. Tibilin na kat ipacheck up ka. Tamadi ka no tiriknam. Ay, huwan nga ron. Maululawak. Amangan mo no agdadagsin ka, anak ko. Diyan ka mo, nanang. Mala, agpulis ka nga ro doon. Tainta agpa-check up. Iti kasta, makasigurado tayo. Mabit lang, nanang. Ay na. Masikog sa nga agpaiso ti anak ko. Kumusta ti panagpa-check up yo bakit?
Anya nga itimbaga ti doktor. Good news, lakay. Anya timbaga da ay di ospital. Masikog ti anak ta. Iso akas jay ti marikring nana. Ay nanukas ta. Adan tumaten apo ko ta. Ay na. Ayun na lakay. Makabulan ka nung tisikog na. Nukas ta nga raw. Aguray tala angan iti. Walupay abulan. Una, iti saan nga agbayag. Adan tumutin mangawag ka data iti lula ken lolo. Masikog kagayaman, bakit? Nag-text kanyak ni nanang idi agsapa. Ni Nana nga talaga. Inununa anak manan. Wen takinulit kumit ngamin. Madanagan ak ngamin kan ka. Kat, kumusta nga yung tiriknam? Nasaya at matan. Anya ti kayat mo akanan, tagatangak. Sa anak pa'y amabisin. Nasken amangan ka iti nasusustansya amakan, bakit? Tapno nasalun at kayo iti anak ta. Sa anak pa'y nga rod amabisin. Nagdagulit ka matan. Ay, ala, unin. Di ka ka din agungat, bakit? Nadakayat mo akanan, ibagam lang kanyak, wen. Nasayat mat ta nakariing kan, bakit? Ni Nanang. Nagawid ni nanang. Napanagdigos. Agsublinto inton madamdama. Mabisin ka kadi? Ay, saan? Mapanak lang bit iti CR. Kaba alam tayo mapan iti CR? Wan. Padadyak to ti anak tayo inton madamdaman. Alalayan ka nga rod, bakit? Marlon, karupropam launay ti anak yo. Isumot lang ti ko na dagiti katugangak. Sigurado ang maragsakan ni tatang, numakita na ti apo ko na. Di mo mat ngamin intugot ni tatang dito ospital. When tanapan mo't iti ayan ti kabsat na, idi pa'y lakalman. Ijayan naturog. Aywan. Agsubli ni Auntie Leticia iji abroad. Saan ka di? Wan. Iso tinapandain tulod ija airport. Ibagam to ni tatang O may to bumisita iji balay. Wan sigurado dayta. Ay, wan gayam, kaano arumwar kayo? Inton bigat ti malam, manang. O sige, ag-text saktukan ka no kaanong agpasyar ni tatang iti ayan nyo. Wan gayam, adda ka di pagbayad yun diti ospital? Adda, manang. Bagaan naktulat ta, no bilang man tagkurang ti kwartayo. Wan manang, katagyaman ako nay. Mangan ka pa ya, anak ko. Sabaw man dayto yan, Nanang. Masapul amangan ka iti nasustansya. Tapno adda didyan ni baby. Da kayo ngay, nangan kayo ka din? Nalpasan Saan kan ariniing taamok anapuyatan ka idirabi si kamot ti makaammo amangan, taigalgal ko dagiti nagsukatan nyo. Agyaman ak, Nanang. Agdigos kan tumutan inton madamdama. Adda impaburekon abulbulong. Day, apay ngay anak ko. Kaslamo nagbaliw ti kudil ti anak mo. Kitaam. Apay ngay, Nanang. Awan mo't dayta idi kalman. Ay, saan anormal ti kastoy ako, Lord, anak ko. Makatawan pa ila ni bebe. Apay ngay akas taoy. Ay, masapol ang maipacheck up. Ipacheck up tayo nga ro dadagusan, Nanang. Adda ka di kwartayo dita. Adda, Nanang. Magpulis ka nga rudan. Alaam mo dagiti gamit ni bebe. Taditay amo numaadme tanak ko. Nanang. Ala, i-text mo nila kay mo. Uray ni tatang mo, tapno amuda na pantay di ospital. Sigurado amas daaw dagijay no awanta inton sumangput da. Diyos ko, paimbagam ko mati anak ko.
Diyak lakit ti kabalan no mapukaw ko ni Caleb. Amo yung madanabayag nga arapaap ko ti madaan iti anak. Nga mapayakas ti matan ti mapaspasama. Feli, bakit? Marlon, Oh, anya tinapasamak. sa bali ti kulor ti kudil ti anak ta. Naimbag tanadlaw ni nanang. Awan mo't day dyan di rabi. Anya timbaga ti doktor. Adda ka di sakit ti anak ta. Anya ti maamuan da Feli ken Marlon, may papan iti anak da. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas kalpasan ti kalay sa da Marlon kan Feli. Nagnaadda iti balay dagiti dadakkel ni Feli. Nagsikog nga rod ni Feli, kat impas ngay nati umuna nga anak da. Dakkel ti pagyamanan na, gapo tadakkel ti may tultulong dagiti dadakkel na. Iti may sangal daw, nadlaw ni Nana Rosing, ti sabali akulay ti kudil, ti apo ko na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawa sa napuluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya tinapasamak, bakit? Sa bali ti kulor ti kudil ti anak ta. Naimbag tanadlaw ni nanang. Awan mo't day dyan di rabi. Ha? Kat anya ti magati doktor. Adda ka di sakit ti anak ta? Anda ka no nadagsa na sakit ti anak ta. Anya? Sa dino ti ayan ti anak ta? Anda ka ni nanang ijay ward. Kaya't ko ang makita ni Caleb. Bakit? Kumusta ti apo ko ta, bakit? Masapol ama confine ti apo ko talakay. Ay, anya nga iti kuna ti doktor. Adda ka no nadagsan na sakit na. Kat masapol ama obserbaran. Anya? Nag-awid aklaang tamangalak iti ulis nga usaran di anak ta. Nga maagasan matlang matkit di ti apo ko ta. Saan ka day? Wala kay. Di tay mapukawan iti namnama. Agkararag tayo latta. Panubok laang daytoy iti biyag. Ala, ingkaman kit di mangidadang iti danom ta ikargam iti termos ta alaak inton madamdama. Ala, anya pay? Inak mangisagana iti ulos ken bado, lakay. Sige. Ay, sapay lako ma. Tadagos nga agimbag ti apo ko ta. Mangan ka pa'y bakit? Sana ka mabisin. Jack marik na tibisin ko lakay. Asino nga rod ti mga sikaso ita anak ta? No di ka mangan. Mga anak to ka din ang mabisinak. Apay ay nagdagulit ka. Madanagan nga rod kan ka. Awan ti rumbang apagdanagam tamok ter aramidak. Saan mo't amabalin adi ka mangan? Kumapsot ka no kasta. Pangaasim ta din nakrangrangan. Nagado ti pampanunutak ita. Saan kumamat akasta? Dumngag ka kumamat kanyak. Maawatak a madanagan ka iti anak ta. Amin tayo kat madanagan. Ngem di mo kumamat baybay anti salon at mo. Bakit? Nangyagak iti paboritom a bananak yu, Beshi. Agyaman na, Carlin. Agmerienda ka pa'y Jack marik na tibisin ko. Ni kitaam a, Beshi. Kaslaki mo tong kamatan. Jack kami nan amunon niya ti aramidak. Ikararag tayo latta. Asapay la kumatagimbag ni Caleb. Ada ka asi ti Diyos. Awan ti amo ka na dagsa na nagbasulak. Tap na mapasamak ti kastoy ti anak ko. Agkalma ka lang. Agbalin ka anatibkar para iti anak mo. Kan para iti pamilya mo. Kasano na saan na namagasan ti anak ko? Kasano?
Saan ka ngamin ngagpanunot iti negatibo? Kas na ko nakitayan. Adda ka asi ti Diyos. Hello? Manang Laika, Apay akas ta ti boses mo. anda kami dito ospital ita, manang. Anya? Anya ti aramiden nyo dita? Asino ti na ospital? Na ospital ti ka anak ka, manang. Anda nadagsa na sakit na. Anya? Kaano pa'y? Hindi pa ilan na minsan nga aldaw, manang. Idi pala na minsan nga aldaw. Ngam apay nga italaang nga imawag ka. Jack amo, no kasano nga ibagak dito yung kada kayo, manang. Nadagsan nga mintirik nami itang agasawa. Maawatan ka, ading ko. Nupay kasta, agbalin kayo kumaan na tibker iti asawam. Di kay mapukawan iti namnama. Wan, manang. I-text mo kanyak no sa dino ti ospital nga ayan nyo ita. Agraman room number. Tapno amumi kan ni tatang no sa dino ti papanan mi. Asino di kinasarita mi ti cellphone mo itay? Ni Marlon, tatang. Oh, apay ka now. Kasla danangeg ko nga imbagam nga ospital. Wen tatang, na ospital ka no ti apo ko yo. Ha? Nay, apay ngay. Adda ka no nadagsan a sakit ni Caleb, tatang. Anya? Sige, agsagana kayo. Tasarungkaran tayo ida. Ay, mabitlaing nga raw, tagpalesak anak ko. Kaya't ko makita ti apo ko. Ngam aging gaita, katawan pa'y nagbaliwan na balayan. Anya ngay kano ti sakit na. Adda ka no sakit na iti puso. Anya? Huwag a balayan. Ay, Masyanak nga rod amang kitkita kan ko, ana. Tanagado ti aparatos anak kakabit iti bagin ay nakita nga rod itay. Ay na, nasurok la makatawan ti apo ko tayaw. Ang, ay, grabe na arigat ti mapadpadasan na. Wan nga rod abalayan. Iso nga agkararag tayo. Agkid daw tayo iti kaasi ti Diyos. Taumimbag ti apo ko tayo. Kasano nga yan ti trabaho, Marlon? Kapilitan na sumrakaklat manang. Madlaw anapoy-puyat ka. Kitaam ka di tilangam iti sarming. Wan nga rod, manang. Kastamot lang ti ibagbagad iti katrabahwak. Saan mo't ngamin amabalin nga aglanganak iti trabahok. Tanong kasto ti aramidak. Awan to ti kwarta gastusan mi. Para iti panang paagas mi iti anak mi. Maawatan ka. Angem kitaam Agin na nakamat. Narigat no day tapay ti pakaalaam iti sakit mo. Wan, manang. Atoy, awatam. Isupay nga igatang yu iti masapsapon yu. Saanin, manang? Dapay kwarta mi. Awatam kitdi, ading ko. Para iti kaanak akday ta. Agyaman ak unay, manang. Kalpasan di do abulan. Makaruwar tayo matlaangan. Pagyamanan iti Diyos, bakit? Sapay la kuma, tagimbagan ti anak ta, Marlon. Kas kanayon nga ibagadag iti dadakkel ta. Adda ka si ti Diyos. Mala, muto yan ta anak ta. Isagana mo nagiti gamit tayo, tapa umayan dananang kantatang. Ay, nakabayad ka ka din iti bill tayo? Nalpasan, bakit? Nasayat nga rod no kasta. Tilaangan agas na ti pagparikutan ta. Sapay nagingin na ti agas na. Kasta talaga, bakit? Tinapateg. Agimbag ni Caleb. Sapay ko mga rod, tamalpasan day ti apanubok ti biyag tayo. Agimbag ko man ti anak ta. Iti kasta. Agsublin tumatlaangan ti kinaragsak ti pamilya tayo. Agrubata ko, nanang. Sigurado ka kaday akabaalam tagtrabaho, anak ko. Nanang. No saan mo akabaalan? Aginana ka pa'y. Amok asaan ka nakaturog anasayaan, idi adda kayo iti ospital. Kabalak pa'y, nanang.
Da kayo pa lang ti makaamo kadagiti aginak Naimas ti turog da, iso asaan ako na nagpakada. Wan, anak ko. Tadwa bulan kayo mo't anak yan iti ospital iti. Marlon, anak, agrubwat kan? Wan tatang. Balon mo sa matyaday di kusina. Ay, wan ngagpaiso. Nalipatak matan. Mala, orayan nak, tasya kung timapan mangala. Kumusta nga, Marlon? Nairwar mi matlangan iti ospital ni Caleb. Pagyamanan iti Diyos. Sapay la ko ma, tagimbagan ti anak mi. Adda ka di pa'y tumtumaran na nga agas. At can follow up, check up na inton Martes. Nasaya at mat nga rod no nakaruwaran. Makapaginanamot laangan ni Feli. Wan nga rod. Dakkal nga rod ti kimutungan na. Kanayon nga min amapuyat. Kan basit lang ti kanan na. Nang runay, diadda kami di ospital. Talaga amay kawa ka. No saan mo abalay ti ayan mo. Nangan ka di ti anak ta, bakit? Wan lakay, pinilit ko anangan itay. Nasaya at mat no nangan. Ngam nagbasitikin na. Ay, nasurukan ang makabulan tinapalabas. Si Pudrim Muarday di ospital. Ngam aging gaita, katkaslan abamban nuglat ta. Marik na siguro tinaglalaok abanog kan stress. So akas jay bakit? Saan ngamin nga umanay ti makabulan a panaginanana? Nang runa, kat madamapay lang ti panag... Pele. Ay, umay ka! Inta kitaan ida! Apay anak ko, anya tinapasamak. Ni Caleb, nanang. Apay! Kanya tinapasamak. Ang bulbulay gaw-gawbot na nang hindi matala. Ay, Diyos ko! Ala, hintayo ni Diyos ospital! Ay, makapabanog. Sa dino tinagapwa, Marlon? Aday naramid mi iti bodega. Ay, sumat lagayam Kunaklakit din no sa dino tinapanam. Oh, apay ka di? Itay pa yung agri-ring ti cellphone mo. Ha? Ninanang yun samat dya mawag itay. Apay nga ta. Aday ta, umawawag manan. Sung bata mon, amang ano napatag ti ibaghanakan ka. Uwan. Hello, nanang. Hello, anak ko. Adda kami manin dito'y ospital. Ha? Intaray binikalam. Anya? Tatang, Nasaya at matadakan, anak ko. apay akas ta ti langayo. Ayan ti aginak. Ti ko na ni nanang ita imawag, kat adda kayo iti emergency room. Ngam, awan matawi jay. Jak nakita ti aginak ijay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Gat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tatang, Nasaya at matadakan, anak ko. ne, apay akas ta ti langayo, tatang. Ti aginak, kuna ni nanang ita imawag, kat adda kayo iti emergency room. Ngam, kaslawan matantawi, jay. Jak makita ti aginak, tatang. Agkalma ka lang, anak ko.
saan ka kumamakmakla at iti ibagakan ka. Anya ti kayat yung asawan tatang? Anak, awanan ni Caleb. Anya? Saan? Saan na po na day tatang? Caleb! Caleb, anak! Inaramid amin dang iti doktor ti kabaalanda. Ngam awan lang ta. Saan? Anya ti ko na, Marlon? Jack, maawatan. Manang, awanan ti ka na kam. Di nakman rabakan ni ti kasta? Pudno ti magbagak manang. Saan na nalasatan ti sakit na iti puso? Kasano na pasamak ti kasta? Nasurok ka makabulan laang sipud rimwar kayo iti ospital. Kunak man no ininutan nga agimbag ni Caleb. Intaray da dito'y ospital iti agsapa. Imawanan manang. Anya lakit din ti kasta ang mapaspasamak. Agawit kami di tabalayin ton madamdama. Nung nawaya kayo, umay kayo kinitatang. Sige, wanading ko. Ibagak ka ni tatang. Ay, lay ka anak, tapay akas tatilangam. Tatang, jakam uno kasano nga ibagak kada kayo. Anya day taaya. Sige, agtugaw kayo pay. Nagdagsan itirik na. Anya day ta. Imawag ni Marlon itay. Kahit, anya ti imbagana. Ay, makapadanag mo ti kasta anak ko. Di mo mat nga ron idiritso nga ibaga no anya day ta. Tatang, awanan ti apo ko yo. Intaray da ka no iti ospital itay. Ngam talagang awanan. Anya? Anya tinapasama kiti apok? Diyak mo no apay napasamak na ito iti anak ko, tatang. Aging gaita. Diyak maklon nga awanan ni Caleb. Agbalin ka natibkar, anak ko. Agbalin ka natibkar para iti pamilyam. Saan tayo nga amaw no anya ti plano ti Diyos iti pamilyayo. Nupay kasta. Amok nga adda tinasayat agasat nga agururay kada kayo. Tatang. Panunuten tayo langan. Anaragsak ni Caleb iti ayan tinamarswa. Kasta talaga anak ko. Saan tayo atengel ti bihag ti tunggal maysa kada tayo. Caleb, anak ko. Naitabunan ni Caleb, anak ko. Agawid tayo matan. Diyak kaya tapanawan ti anak ko, nanang. Awanan ti apo ko, kanak ko. Amok ang arikat nga aklunan. Ngam nalabit nga agpatinggalangan bitatibiyag na. Apay akas ni nanang. Apay nga isupay tinataan. Iti sakit, iti puso. Awan mo ti amo nga nadagsa na basol ko. Tapno mapasamag ti kastoy iti anak ko. Aklunam as ipupuso tinapasapak, anak ko. Taawanan ti maaramitan tayo. Ti anak ko. Awanan ni Caleb. Mangantayon bakit? Sa anak pa yung mabisin. Iti agsapa di ka penangan. Jack nga rod marik na tibisin ko. Pangasim kumamat bakit? Di mo kumamat baybay anti salon at mo. Kasano aklahanin nga ino agsakit ka mat. Caleb, anak ko. Pangasim bakit? Mangan ka kumamat ten. Di
Di mo ngamin maawatan direk nakas may sangay na. Maawatan ka, bakit? Lamok naging gayta. Kat di mo pa'y lamaklon, tinapasama kiti anak ta. Kastakmat lang. Ngamkas ka na yun ko nga ibaga. Kan ibaga dananang kan tatang. Agbalinta na tibker. Tawan daduma maramidan tayo. No diti mga klon iti napasamak iti anak ta. Kumusta direk na, manak ko? Feli, saan kumamot kasta, anak ko? Sumumbat ka kumamot. Ayun gayam, nagluto ak iti paboritom aban anak yo. Apay ngay, kitkitaan nakmatlatan akasta. Agsao ka mata, anak ko. Ay, Feli! Ay, Pele! Ay, lakay! Umay ka dito, yagawam! Apay, anya tinapasama ka. Yakam mo, kalaat matlatan anatalim o daw ti anak ta. Ala, magkatam ta itaray tayo ospital. Pasensya kayo no italaang anak ka umayak dito ospital. Adda ngamin insambot mi iti trabaho. Maawatan mi, anak ko. Awan matkit di ti dakas anapasama kiti asawam. Anya ti ko na ti Doktor Nanang. Awan pagdanagam. Awan sakit ni Feli. Kinapudno na. Agdadagsan. No kasta, masikog gayam ni Feli? Uy, anak ko. Uray isaw, di na amo ang masikog. Di yo pa'y ngarod na kasarita, Nanang? Si kanto ti mangibagakan kwa na inton makariing. Anya ti aramidok dito ospital. Intaray da ka dito Tanatalimu daw ka kano ko na ni Nanang. Anya ti kahit makanen, bakit? Masapol amangan ka kadagiti nasusustansya amakan. Tapno nasalun at kayo, iti agbalim to nga anak ta. Ha? Anya ko na, Marlon? Sikog mo ti may kadwa nga anak ta, bakit? Anya? Iso amanipod ita. Di mo liwayan ti mangan, ha? Aywanam ti salun at mo. Ni, agalas 12 mat gaya man. Anya ti kaya siya asidaan, Nanang, Tatang. No anya ti adda dita, isulatan ti iluto manak ko. Sigurado ka, Nanang? Wen. Si Kangay Tatang, ang mga no damot kayat mo asidaan. Agluto ka manan iti special time. No anda pa'y nabati a karnit baboy iti ref Ay, sige. Sinigang ababoy latang arudan. Mapana ko niti kusina. Ayaban kay tulatan, into nakaluto akon. Sige, anak ko. Ay na, bakit? Dakkel tinagbaliwan ti anak ta. Wen nga rod lakay. Sipod na amuan na masikog. Aramiden na mutan dagiti sigod nga aramiden na iti. Wen nga ron, bakit? Kat ado pa yan, tikan kanan na ita. Nanang, kita ti anak ko. Karupro pa unay day di manong na. Wen nga rod. Agpadada iti akong ken mata. Sayang, Nanang. Ay na anak ko. Di mon panunutin ni Caleb. Addan ijay heaven. Addan anghel tayo. Isuuti mang bambantay kada kayo. Abangan og balin ka manan nga emosyonal dita. Diyak la malapdan ti agladingit. Tunggal malaglagip ko ti naunang anak mi ka ni Marlon, Nanang.
Naipas ngay kunti may kadwa nga anak mi. Nga maging kay ta. Masaksakit hanak lata. Tsak ilibak. Mailiwak lata kan ni Caleb, nanang. Pudno day ta, anak ko. Ta saan tayo umat alinipat? Nupay kas jay tinapasamak. Talagaan narigat ti ag-move on. No anak ti pagsasaritaan. Ngamtay kan ayon ko nga ibaga. Agbalin ka anatibker, anak ko. Ayan dagiti aginak, tatang. Kas iti sigud nga aramiden daa, anak ko. At dadamanin ijay nakitabunan ni Caleb. Wen, adda ginatang da sabong kan kandila para kano kan kuana. Ay, kailiw man siguro ti asawa mi ni Caleb. Isumat ti sang kaibagana. Anya nga oras sa pimanaw da, tatang. Itay alas 12 pay ah. Amangan no mayat manen ti saritaan da kan nanang yaw. Sapay intugot da ni baby. Ay, amuda kano ti kabsat na. Diyak mababalaw ti asawam. Talaga adakkel ti epekto, ti ipupusay ti inauna nga anak yaw. Anya nga oras ti out mo inton Sabado, lakay? Apay ka di ba, Kate? First birthday ti may kadwa nga anak ta inton Sabado. Adda ka di planom? Agluto akto iti pagsasangwan tayo. Uwi na, eh. O sige, tagumatang akmat iti cake. Damanang lay ka kan tatang. Makaumay da nga ta? I-text ko ni Manang Laika, noan niya ti makunana. O sige man nga rod. Tapno amo tayo no makaumay da. Asikaswam man pa'y ti apo ko talakay. Anyat aramidam. Ay katulungak ti anak ta. Adumot gayam ti ginatang da mailuto para iti kasangay ti apo ko ta. Ay katuan ah. Tulungam ida. Tapno nabibiait. Umaysamat da balayan guryaw. Wen, umaida ka no. Kaya't da makita ti apo ko tayo. Ala, mutoy nga ruden ti apo ko ta. Kita ama. Amangan mo't no makaturog ka nga gayaywan. Ay na, relax ka lang ka, di ba kahit? Mapan kayo laangan iti silid da, ta ikabil mo iti krib na. Ay katuan ah. Ala po. Intan ijay silid. Happy birthday, Aliyah Apok! Come to Lolo! Nay, apay ngay? Kabuteng naksamot ti Apok. Saan lang nga nairuam kada kayo, tatang? Italaing manin na nakita na ti gwapo nga apong na. Ada kayo magkaya ng tatang. Anya nga tinagluganan nyo. Kasangsangpet mila ang fele. Inaramat mi ti motor ni Manang yaw. Oh, kumusta ka mutain? Nasaya at latamot tatang. Di ka mat siguro naglidlidayan niya. Saan amaliklikan no daduma, tatang? Mayat ti family picture yo anay sabit iti diding ah. At darupa ni Caleb. Impaidit mi dayta, tatang. Isulaang mo ti amok apamuspusan, tapno makompleto kami nga ukpat, uray iti ladawan laang tatang. Ay mayat dayta. Mala, ituloy yulat ta ti agbalin anatibker. Di yumatliwayan ti agkararag iti Diyos. Ken di ka aglidliday. Ta sigurado, naragsakan ni Caleb iti ayan ti na marswa. At least ijay, awan marik na naasakay. Anya pa'y later aramidem ngay lakay. Di ka pa'y lanalpas dita. Agpalesak laangan. Agawa ang tanay, nakababain mo't numaladaw tayo. Sapay first Sunday of the month ita. Ay na, di ka kadiaga pura. Tatang! Agawaan nyo Ay, Nangagmuday jay. Agawaam ka no kunati anak ta.
Itay pa'y nga agururay da ijeruar. Ala, umunakan. Sumaruno aktaw. Mabiita ka Nalpasan ti Misa bakit? Anya nga ti plano yon? Mapantayo mangan iti restaurant lakay. Amo ka di dananang kantatang? Wen, amudan. Agbanding tayo manmet. Uy na, tapno marelax mamat ti panunot bakit? Aday tamat gaya man dananang kantatang. Anya nga'y anak ko, agawid tayo ka din. Mang restaurant tayo pa nanang, tatang. Ay katuan Ay na, mayat day taan na panunot yaw. Panganan tayo ngay nga raw. Siyempre, iti paborito tayo a restaurant, tatang. Ay mala, tayo nga raw din. Ay na, mabisbisin ako na talaga. Ditan papagayam, tinagibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlo Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.